nih restoran. Ini mahang nung lah. Rồi, thôi. Này này nè. Ôi bila ma bibar le. Dia mana bibar le, musang mutu masih ya. Bisa. Mici be hon. Dia mau gak geter zagra so. Pada di dan mana ke bidin udah. Mana? Ay. Oh, đâu à? Hanggan roh. Lagi lah nah ini. Ikan bonai keras dah ini songra, keras dah restoran ini songra. Restoran songra pura yun cing. Back side. Thang là đó. Ya. Ini songra. Kedan lah nih kini bela yak nudu bi full ko. Iya. Zagreb on favori tahun ini. Neng sayu iko. Mana bilai mana? Mana bingung micia. Kucing munci. Oleh. Oriane. Bilai se. Bilai. Naik dulu mah, naik dah. Thằng này như tem ra vậy chứ hả? Thằng Kiên à? Thằng xí bên này thằng xí. Ủa thằng Kiên chứ? Ok. Chứ không? Horse. Dưa nào horse gede. Nih itu kan nih? Kesana itu ya horse ke. Nih, ganggu semua itu buamun balanya. Khad. Kesugan. Horse deh, kena. Horse. Hakor segini nahin sih. Zona tabai dah malah. Dah ni harus zagan nih. Ni nahala zahang sih. Banci berani pergi. Oh, ni sarah ni ya? Binda. Wah, ni sanian dia kan? Hayo kaya ba? Manci berani gilis sudah dah se. Saya tap naik benar, dedeng sih. Tuh, hangsina. Saya ada yang mana mah? Ada biko ada yang coba mungkin bunuh kanen mah. Alah sih percaya kena, mama bersinggah pernah. Yes, sudah hangsir. Ayo kena, coba. Dapur se. View. Biryani ko horse na miti na. Hangsir jah. Hello, hun baba benain hala. Mana bayna horse bay. Horse kan.
गुवाहाटियाव लांफाला इखो थांसै गारियाव लांगोन सानबाय गारियाव लांगोन सानबाय आखाइ खेबगोन बाबा आखाइ खेबगोन दरसे आखाइ खेबगोन माबा बोराब थिलायलाय ने दायो आदै लांनो ने थांफिनसै जोंहा थांफिनबाय थाबाय मोनानि प्रग्राम जोंहा गैला लामोन बाबा लामोन बेबायदि थाबायगारनांगौ दा मोना रिक्रिएसन माबा जायो माइन्डफोरा फ्रेस हायसुदों मानसिफोरा न'सो नायनो हायबाय इसोर रियाना जाहायनो बाबायनो आरो उनाव मानो बाखोथाय रिया नन बाखो हा yoga kenapa nunggu? Ya udah. Lama थाबालाय मानो हाया जानो बिराद मोजां मोनदोंलै इखोहा फुलखौ ने फुलखौ anak-anak itu lihat nggak bikin kayak apa bikin kanal busra जागोन ने मोजांखौ नुनाय नङा दे खानायाबो मोजां नङा नुवारैसो मोजां खस्थ' मोजां बनायदों बेखौ बनायनायाव बेसेबां खस्थ' लादोंना आरो नै मालाय दासो हायसुदों क्लास लाइट जोंदों माथो ओंखारलांबाय गाहायाव मालाय सिंगारफोरा सिंगारा लासाव जायो जानो हाया लिसुरा जानाय टाइमावसो हायगोनसो रेडि जाबासो ओंखारलांबाय जोङो हाजोनिफ्राय हायेनाव मोजां मोनबाय जोङो नायनानै गेलेनानै गारबोनो बालायबाय जोङो गारबोनांसिगोन होनदो इयाव इबायसा इयाव न' बनायना थांबायगौमोनलां बेबायसा जागा मोनबा माबा सेफटि लाखाजोबनांगौमोन आरो सिङावनो थाखाजोबबाला बारा गिदिर गोदान नङालै न' बनायनानै खेजोबो न'आवनो थाखाजोबबागोन आरो गासिबो बाहेराव ओंखारनांगि मोनसे खालामनानै बेयाव गालांनाय मोनबा दा खोनाय नङा दि बियो थाबायलांनाय फैयोना गेटआ मोनफैफिनबाय गेट बारबाय बाय बाय नै बाय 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 होबाय बाय बाय गेटखौ माथो गार' बाजार मोनाखै माथो गार' बाजारखौनो मोनाखै दां माथो गैया मोनाखै दिनै सानदुंसो बिउटिफुल बांसिन नायनानै बुरिया याव जागोन ने नै बेहाबो फाननो माने मोनबालै बेयो आथिंबाबो थाबाय हानायखायनो माबा अखा बोथोरावहा बेफोराव दिगदार जायो नालाय लामाफोरा मानसिफोरा हायसोदों मालिका उन्दुबाय थादों देवबारखाय रेस्ट लादों
मा होनो गिदि बैनि हाजो गिदि बैनि मोनबालाय मोजां जागोन मोनलाय आंबो नुया गिदि बैनि हाजो मानि हाजो गिदि बैनि नालाय बिब' बिनानाव हाजो बिब' बिनानाव हाजो बिब' बिनानाव हाजो बिब' बिनानाव हाजो ना बिब' बिनानाव हाजो होनोनो आइया खाथिया नैबे खाथिया इयो मा गय अन्थावथ' मोनगोन नालाय ओइ फुलिखौ माबाखौ मोनगोन दै बिहा Papa, kali bum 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 bum. बिब' बिनानाव हाजो खाथ्रा मानसिफोरा बुङो रे खायदां Bum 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 bum. Apa mau kali ini? ayo ayo interesiunci mahero biha onek nyane Tuh Indra asri nih. Bam bam nih deh. Ada namanya yang jalan nih kan. Karyo. Apa nih? Ini mama kenal nih. Iya, mama kenal. Ini lah, purlo pukri nih. Oh, yeah, Papa, yeah. Oh, nah, beda. Oh, lah. Mana dah? Mama kamu nanti, kamu nanti. Agrotourism ni malik ada side na jahan. Kini ada cici bener ya nih maliknya. Kini ada kuis. Kini, angin bosan sandal. Bosan sandal. Maliknya mana ya? Gua nih ya. Di mana maliknya? Angin bosan sandal cici bener ke. Amjuli apa langgar? Amjuli cie. Oh, jalan simpel ya? Nopo nih kena langsung maliknya. Hah? Kamsana aku nune. Kamsana aku nune. Oh, ini lagi kusung apa ya kita nih bio? Kusung itu ulang lagi itu kusung dah ada. Ini kusung lagi. Tapi kali itu sudah picak itu. Makan apa nama? Nakon dah jadi kan? Jibu jali. Mai jago dan busuk. Jibu jali, biar mai mama kencok. Bapak, apa kau nak? Edap segala kan? Gini, gini ya. Ayo sini.